Чӑваш Ен вӑрманӗсем республика пурлӑхӗ, унӑн усси халӑха вут-шанкӑпа тивӗҫтернинче кӑна мар, тӑпрапа шыва упрассинче, сывлӑша тасатса ҫанталӑка йӗркелесе тӑрассинче те. Мӗнле аталанаҫҫӗ паян пирӗн вӑрман хуҫалӑхӗсем? Ҫакна пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш тӑрӑхне ҫитрӗ. Сиккасси лесничествинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Йывӑҫсене сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ хур кӳресрен тӗрлӗ майпа кӗрешеҫҫӗ. 10 гектар ҫинче вырнаҫнӑ Ҫӗпӗр лиственницин плантацине 13 ҫул каялла Мари техника институчӗн профессорӗ Михаил Котов проекчӗ тӑрӑх ӗҫе кӗртнӗ. Ку йывӑҫӑн элитлӑ вӑрлӑхне туса илекен республикӑри пӗртен-пӗр лаптӑк пӗтӗм Чӑваш Ене тивӗҫтерсе тӑрать. Малтан тракторпа ҫулса тухрӑмӑр курӑксене, йывӑҫ тӗпӗсене ҫулсах кӗреҫепе кӑпкалатса турӑмӑр. И ҫавӑн хыҫҫӑн эпир икӗ хутчен хурт-кӑпшанкӑсенчен эмелсемпе сиплерӗмӗр. Пӗрремӗшӗ июнь вӗҫӗнче, тепӗринче тепӗр ик эрнерен июль пуҫламӑшӗнче. Халь юлашки ӗҫсене тӑватпӑр. Йӳнӗрех лартӑр тесе ӗҫе механизациленӗ. Ҫип ҫапнӑ пек тӳрӗ хунав речӗсем хушшине йӗкел пуҫтаракан машина ирӗклӗн кӗрсе ҫӳремелӗх вырӑн хӑварнӑ. Шел, виҫӗ ҫул каяллах паха вӑрлӑх пама пултарнӑ йӗкелсене лӗпӗш сиенленӗ. Вӑхӑтра асӑрхаса кирлӗ ӗҫсем туса ирттернӗрен малашне Йӗпреҫ лесничествине леҫсе лайӑхлатнӑ вӑрлӑх вӑрмана пуянлатма каялла таврӑнӗ. Эмелсемпе йӗркеллӗ вӑхӑтра сирпӗтменнипе пирӗн йӗкелсем чирлӗ пулчӗҫ, ҫавӑнпа та вӗсене эпир пуҫтармарӑмӑр. Вот халь килес ҫулсен, ҫитес ҫулсенче кӑҫал йӗркеллӗ сапса пынипе сывӑ йӗкелсем пулаҫ пуль тетпӗр. Ҫӗпӗр лиственницин плантацийӗ ҫумӗнче ҫӑка, юман, чӑрӑш, хыр, туйӑ картисем ҫитӗнекен питомник. Вӗсене пӗлтӗр тата кӑҫал акнӑ. Ачаш тунасене малтанхи вӑхӑтра кӑкӑр ачине пӑхнӑ пек куҫран вӗҫертме юрамасть, тет Канаш вӑрман хуҫалӑхӗн директорӗ Дамир Юнусов. Хӗрӳ хӗвел хӑртасран та, ҫумкурӑк ӳсме кансӗрлесрен те асӑрхасах тӑма тивет. Пӗр вӑй илсен вара хунавсем паркан ҫитӗнме тытӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ акнӑ каврӑҫ ҫыранӗсем те куҫа савӑнтармалӑх ешӗлленнӗ. Ӑна илемшӗн парксемпе шкул пахчинче ӳстерме илсе каяҫҫӗ. Дамир Рафаилович хуҫалӑхӗнчи кашни йывӑҫа палланӑн, унӑн кун-ҫулне пӗлсе тӑнӑн туйӑнать. Канаш лесничествинчи 13 ҫул каялла лартнӑ туйралӑх илемлӗн ӳссе кайнине кӑмӑллӑн сӑнать вӑл. Юман ҫитӗнтерме ансат мар. Чир-чӗрӗ те, хурт-кӑпшанки те чӑрмав кӑларса тӑратать. Умма лартнӑ тӗллевсене яланах вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ пулин те, пуҫлӑх ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗнче мала тухассине чи тӗппи тесе шутламасть. Кулленхи ӗҫ пӗрмай кал-кал пытӑр тет. Унӑн тӗрекӗ – нумай ҫул хушши пысӑк опыт пухнӑ ӗҫченсем. Паян пӗлетпӗр ыран мӗн тумаллине. Ыран пӗлетпӗр тепӗр кун мӗн тумаллине. Антон Васильевич кунта лесничий. Вӑл та кунта халь 32 ҫул ӗҫлет. Руководительсем каждый лесничествора каждый день 25-30 ҫул стаж ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйӗн ӗҫне пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана хама та ҫӑмӑл вӗсемпе ӗҫлеме. Питӗ шел, ҫамрӑк ӑру вӑрманта ӗҫлесшӗн мар, кулянать пуҫлӑх. Ҫӑмӑлах мар пулин те малашне лару-тӑру лайӑхланас шанчӑкне палӑртать. Кӑҫалтан хуҫалӑх бюджет учрежденийӗ пулса тӑни хӑйсен вӑйӗпе ӗҫлесе илсе аталанма май парать. Пӗрремӗш ҫурҫуллӑха республикӑра лайӑх кӑтартусемпе вӗҫленӗрен ӗҫченсене укҫан хавхалантарма май пулнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче преми илесси те пӗр хӑйсенчен кӑна килнине кашни пӗлет. Эпир вӑрманпа утнӑ май ӑпӑр-тапӑр купи патне килсе тухрӑмӑр. Пуҫлӑх куҫӗнчи ыратуранах паллӑ, ку вӑрманҫӑсен кӑмӑлне пӑсакан пулӑмсенчен пӗри. Халӑха ӑнлантарас ӗҫ пырать. Ял ҫыннисем ҫаплах ҫӳп-ҫапа вӑрмана килсе тӑкма юраманнине хӑлхана чикесшӗн мар. Юлашки вӑхӑтра халь халӑх килӗнчен машинчен грузовой машинчен тиесе килсе кунта вӑрмана килсе тӑкаҫ. Вот ҫаннан та йывӑрӗ ҫук. Пӗрлештернӗ хыҫҫӑн Канаш вӑрман хуҫалӑхӗ тӑватӑ район ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнине шута илсен ӗҫ калӑпӑшӗ мӗн пысӑкӑшне тӳрех тавҫӑрма пулать. Хӑйне мар, йывӑрлӑх умӗнче пуҫ усма юратман йышне мухтакан пуҫлӑха нумай пулмасть Раҫҫей тава тивӗҫлӗ вӑрман ӗҫченӗ хисеплӗ ят панине эпир унӑн пӳлӗмне кӗрсен тин пӗлтӗмӗр. Республикӑра ку чыса тивӗҫекен юлашки 15 ҫул хушшинче пулманччӗ-ха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.